Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jakarta diguyur hujan guys. Dan informasinya dari MRT. Jalan Tamrin, Jakarta sore hari diguyur hujan. Tanggal 29 Maret 2023. Hari Rabu sore menjelang adzan maghrib, menjelang buka puasa. Jakarta diguyur hujan. Jakarta diguyur hujan gede banget guys. Pada sore hari ini kami informasikan dari Jalan Tamrin. MRT dekat Bundaran HI. Sore hari Jakarta diguyur hujan. Kami informasikan Bang Jai meliput dari Jalan Tamrin di sore hari pada hari Rabu tanggal 29 Maret 2023. Hujan turun. Oh, ada yang pakai sepeda. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat berbuka puasa. Gambar ini kami ambil sore hari tanggal 29 Maret 2023. Menjelang adzan maghrib. Suasananya di Jalan Tamrin hujan deras. Mengiringi bulan suci Ramadan pada sore hari menjelang adzan maghrib. Suasananya sejuk, Jakarta sejuk, adem. Tetap semangat. Salam merdeka. Salam satu aspal. Salam persahabatan. Salam perdamaian. Tetap semangat. Langsung dari Jalan Tamrin guys. Langsung kami liput dari Jalan Tamrin pada sore hari. Ini suasana di MRT.